Ua ʻike wau i ka momi o ka makana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o koʻu haʻalele hoʻi. Ua ʻike wau i ka ʻōlelo a Kiope Raymond iā ia e hoʻāʻo ana e paepae i ka ʻōlelo, he mau keiki kūikawā ʻoukou. Ma ia wā, ua komo kēlā ʻōlelo i hoʻokahi pepeiao a puka i ka ʻaoʻao ʻē aʻe. A laila, kēia manawa, iaʻu e oʻo a makua, ua ʻike wau i ka makana o ka ʻōlelo, he makana maoli hoʻi. A no laila, ua holomua wau me ka manaʻo e kō i koʻu hoihoi o ka pāheona, akā na ke Akua i ʻano huki a pūlama mai iaʻu e komo hou i ke aukahi ma ke ʻano he kumu. A no laila, ua aʻo wau ma ka Pūnana Leo Koʻolauloa no kekahi wā, a ua ʻike ʻia ke koʻikoʻi e pono ai i nā kumu kaiapuni, a laila pēlā wau e hoʻomaka ai e hoihoi e lilo i kumu kaiapuni a komo ma ke kulanui ʻo Brigham Young University hoʻi, ʻo ke kulanui o Brigham Young, a a e kō ai a loaʻa hoʻi ka palapala aʻo kula haʻahaʻa. A laila, ua hoʻi wau i Maui, no laila nui he, he wahine lele, komo wau ma nā ʻano like ʻole, akā ʻo ka pahuhopu nui, ʻo ia ka ke ala aukahi i hiki ke ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. He He aloha kaʻu no ka ʻenehana, no laila ʻo ia kaʻu i kēia mau lā. He haumāna laeʻula hoʻonaʻauao ʻenehana ma ke kula nui ʻo ʻĀkau Waena. A no laila ma kēia ala ua aʻo wau ma ka hana ka ʻike hoʻi. Pēlā ka maʻamau ma kuʻu ola. A ʻo kēia mau kiʻi a ʻoukou e ʻike nei, ʻike ʻia ʻo Kumu Lolena a kuʻu mau wahi kūpuna, a ʻo koʻu kupuna wahine ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, ʻo Winifred Wong, a male ʻo ia i kuʻu tūtū kāne ʻo Leonard Naihe, akā he He wahine hula ʻo ia, a ʻo ia ke kiʻi a ʻoukou e ʻike nei. A aia nō ʻo Ululani Birnie ma kēia kiʻiaka, a me kuʻu tūtū Rose Kala no Hāna mai. A no laila, mea nui kuʻu mau kūpuna, ʻoiai na lākou i, e like me kaʻu i ʻōlelo ma mua, i kūkulu i kēia kahua i hiki iaʻu ke kū a holomua ma kēia ma kēia ala, a laila kuʻu mau wahi kumu, mahalo i nā kumu hauʻoli um, lā kumu kēia pule holoʻokoʻa um, nā lā a pau, uh, ʻo ia paha ka pololei, um, i kuʻu mau kumu, he lālā wau no kuʻu kumu, uh, mahalo wau iā lākou, um, he mōhai aloha ko nā kumu kaiapuni no kēia ʻano hana. ʻAʻole maʻalahi ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papahana kaiapuni. A no laila, nui koʻu aloha a me ka mahalo iā lākou. A ma lalo, aia kekahi mau kiʻi o kaʻu, o kaʻu mau hoa papa ma ke kula kaiapuni ʻo Pāʻia. A ʻakahi nō a Mālama ʻia ka piha makahiki he 30 no ke kula kaiapuni ʻo Pāʻia kēlā kauwela aku nei. Um, a no laila, ʻo ia kekahi kiʻi me Kamaka Fernandez mā. Um, a laila ke kiʻi o kaʻu keiki, a ʻakahi a puka kēlā makahiki aku nei, a eia kaʻu mau hoa papa, no laila, uh, nui ka lanakila o kēia aukahi. Um, Hiki ke nānā mai kinohi mai i ke ʻano o ka loli, ke ʻano o ka ulu o kēia papahana, a haʻaheo hoʻi wau i ka hiki ke ʻōlelo he keiki kaiapuni au, a e like hoʻi me kaʻu i ʻōlelo mua, mahalo hoʻi i kaʻu mau kumu, a e hoʻāʻo wau e lilo i lālā maikaʻi na lākou, a e hoʻomau i kā lākou. Um. mau haʻawina i aʻo ʻia mai iaʻu, a ʻo ia ihola. Mahalo nui, nui kou poʻe kumu. A like me ka maʻamau i lohe ʻia ʻo ka poʻe ʻohana nā kumu mua o ke keiki, ʻeā. No laila, mahalo i kēia mau kiʻi nani loa o ko ʻoukou, kou poʻe kūpuna a me nā hoa papa. ʻAe, ola, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui. Pehea ʻoe e Pōmaikaʻi? ʻAe, aloha nui mai. Aloha iā kākou, aloha nui. A ʻo wau iho nō kēia ʻo Pōmaikaʻi Iaea, he laekahi hoʻomohala haʻawina au ma ka Hale Kuamoʻo i kēia manawa. A eia nō naʻe e walaʻau iki wau no kuʻu wahi ʻāina kūʻauhau. A he kupa au no ʻUalapuʻe a me Kaluaʻaha mā ma Molokaʻi, a ma ka ʻaoʻao Manaʻe hoʻi. ʻO ia, ʻo ia nō. A ua lawe hānai ʻia wau e koʻu mau kūpuna ʻo Danny a me Louise Iaea, a no laila i hānai ʻia no kekahi wā o kuʻu ola e kamaliʻi ana ma Molokaʻi, he ʻāina mālaʻe, he ʻāina mālie nō, a ua nui loa koʻu mahalo i ka nohona ma laila. A laila, ua kipa mai nō wau i kēia ʻāina o Hilo nei ma Puna, ma ka moku o Keawe i mea e pili ai me kuʻu wahi makuahine lūauʻi a me kuʻu makuakāne a me oʻu mau kaikaina. A no laila, nui loa koʻu pōmaikaʻi i ka ʻike i ka nani o kēia mau ʻāina ʻelua. A i kēia manawa, he haumāna laeoʻo wau ma ka papahana ʻōlelo a moʻokalaleo Hawaiʻi a ma Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani. A ua manaʻo wau e hāpai nui loa nā meʻe ʻōlelo Hawaiʻi a nui loa ka poʻe kumu hoʻohālike kūpono, akā ua koho wau no kēia wahi hōʻikeʻike e hāpai aku i kēia kāne, a ʻo ia hoʻi ʻo John Papa ʻĪʻī. A no ka mea hoʻi, i loko o kēia mau mahina i hala iho nei, ua nui ko mākou kaʻauna hoʻi o ka papahana laeoʻo ma Ka Haka ʻUla. Nui ko mākou luʻu ʻana i loko o kāna i kākau ai ma ka nūpepa. A no laila, ua nui loa koʻu aʻo ʻana, a koʻu aʻo hou ʻana no ka ʻōlelo Hawaiʻi a no nā momi e waiho ana ma ia, a ma ia ʻatikala, ma ia mau ʻatikala. A nui loa kekahi mau wā, nui loa ka paʻakikī o ka heluhelu a me ka ʻaʻapo ʻana i ka manaʻo. A eia nō naʻe, manaʻo wau ua, ua ulu nō wau a ma muli o kāna i waiho ai ma ka nūpepa, a no laila wau i mamake e hāpai aku a iā John Papa ʻĪʻī no kāna mau hana a pau. He kumu hoʻohālike kūpono hoʻi noʻu ma koʻu ola. A laila, no kekahi kiʻi aka aku, pili hoʻi i kuʻu wahi ala hoʻonaʻauao, a e like loa me kaʻu i hoʻopuka mua ai, ua iaʻu e kamaliʻi ana, ua noho wau ma Manaʻe Molokaʻi, a no laila, ua hele wau i ke kula haʻahaʻa o Kilohana. A he nani loa ka ʻike ʻana o ia kula a i hope, hiki ke ʻike i nā mauna i hope o ia kula, a laila kekahi ʻaoʻao hiki ke ʻike i ke kai a me kekahi mau mokupuni ʻo Maui a Lānaʻi mā. A no laila, ʻae, ua, ua hele kula wau i laila no kekahi wā, a laila iaʻu i neʻe ai i Hawaiʻi mokupuni, ua hele wau i ke kula haʻahaʻa o Keaʻau. Kēia mau kula ʻelua, ʻo Kilohana a me Keaʻau, he mau kula ʻōlelo Pelekānia. He mau kula DOE, no laila ʻaʻohe oʻu ʻike no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Keu nō hoʻi kekahi mau hua ʻōlelo laha loa e like me aloha a me a hui hou. ʻAʻole nō i kamaʻāina koʻu mau kūpuna i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a no laila ua hānai ʻia wau ma ka ʻōlelo Pelekānia, a pēia pū aku nō me koʻu mau mākua, ʻaʻole nō i kamaʻāina i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia nō naʻe, he nui loa koʻu mahalo i kēia manawa a i oʻu mau mākua no ka hoʻoholo ʻana e huki iā mākou keiki mai ke kula ʻōlelo Pelekānia a i mea e hiki ai ke hoʻonaʻauao ʻia i loko o ka ʻōlelo makuahine. No laila, iaʻu ma ke kula waena, ua komo wau ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu ma Keaʻau Puna Hawaiʻi. A ua he wā paʻakikī loa kēia o kuʻu wahi ola, no ka mea, ʻaʻole nō i kamaʻāina i ka ʻōlelo, a ua kīloi ʻia wau i loko o kekahi lumi papa, a he malihini loa ka ʻōlelo iaʻu, a ʻaʻole wau i maʻa i ka ʻapo ʻole i ka haʻawina a ke kumu, a eia nō naʻe, ma koʻu nānā hou ʻana i hope, nui loa koʻu mahalo i koʻu hoʻomanawanui ʻana. A ʻaʻole loa ʻo wau wale nō ʻo kaʻu mau kumu. A ʻo kaʻu kumu mua loa ma Nāwahī ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Pelehonuamea Harman. A kekahi kumu hou aku i kahukahu nui i kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Kumu Pohā Tolentino Perry. A hoʻomanaʻo wau, ʻo wau a me koʻu mau kaikaina ʻo Alakaʻi me Kahuakaʻi a ka ka noho ʻana i loko o ka lumi papa ma nā wā pāʻani i mea e hiki ai ke aʻo i i nā mea a nōhie o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻae, no laila, mahalo nui wau i i kēia kula, a mahalo nui wau i nā kumu a kuʻu wahi ʻohana i i kākoʻo iaʻu ma ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he haumāna puka nō wau mai ia kula ʻo Nāwahī a ma ka makahiki 2014. A a laila wau i komo ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo ma Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani nei. A eia nō wau he haumāna laeoʻo i kēia manawa, akā ua komo wau ma ke ʻano he haumāna laepua a i loko o kēia kulanui, a ua hoʻoholo wau e e ʻimi hou aku i ka naʻauao ma luna o ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila he haumāna a haʻawina Hawaiʻi au ma ia wā. A no ka mea hoʻi, iaʻu ma Nāwahī, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma o ka waha. ʻAʻole nō i paʻa a nā inoa o nā pepeke, a, a kēlā mau mea, kēlā ʻaoʻao kālai ʻōlelo o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole nō i paʻa kēlā iaʻu. A no laila, he wā paʻakikī pū kēlā noʻu, a ka hoʻomanawanui ʻana i loko o ka lumi papa ʻoiai ua, ua ʻano ʻike no ka ʻōlelo, ʻaʻole naʻe i ʻike no nā lāliʻi o ka ʻōlelo. A, ʻae, no laila, mahalo nui wau i a, Kumu Kamalani, ʻo ia kekahi o kaʻu mau kumu, a Kumu Maikalani, Kumu Hiapo, a Herrera a me Kumu Kalena Silva. A i kēia manawa, e like loa me kaʻu he haumāna laeoʻo wau, a ʻo kēia ka makahiki ʻelua ma ka papahana. A iaʻu nō naʻe i komo ai i ke kulanui nei, ʻo ia ka wā i a, komo pū ai i loko o ka hana ma Hale Kuamoʻo ma ke ʻano he limahana haumāna. A he honua ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Hale Kuamoʻo, no laila, ua nui loa ka hiki ke a hoʻomākalakala hou aku i ka mākau ʻōlelo Hawaiʻi ma ia ʻano pōʻaiapili. A ʻo ia kekahi a kekahi manaʻo hope oʻu, a e ʻimi kākou i i nā ala ʻē aʻe ma waho aku o ka lumi papa e ʻano a komo ai a e luʻu ai i mea e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kona mau ʻano a pau, no ka mea, ʻike wau he waiwai nō ka hana ma Hale Kuamoʻo, a noʻu ponoʻī iho nō, ʻoiai ua hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi me ka poʻe ma waho aku o ka lumi papa. A pēlā i paʻa ai kekahi mau hua lekikona a no ke keʻena, a nā hua lekikona no ka hoʻomohala ʻana aku i nā haʻawina, ka hoʻomohala ʻana aku i nā puke, a pēia pū ma nā mea like ʻole ma ka ka hakulau a me ka hokona ʻana aku i nā kumu waiwai o ka Hale Kuamoʻo nei. A ʻae, a kēia manawa mau nō wau ma Hale Kuamoʻo, nui loa koʻu hauʻoli, nui ka haʻo i ka launa kino ʻana a me oʻu mau hoa a me nā limahana o ka Hale Kuamoʻo. A akā i koʻu manaʻo, ʻo ia wale nō nā manaʻo nui. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoe, pololei ʻoe ma Oʻahu. Ola maoli ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Oʻahu o ka lumi papa. ʻAe, ma laila nō e a hele a maʻa i ka i ke kani o ka ʻōlelo i loko o ko kākou pepeiao. Nui koʻu mahalo iā ʻoe, a wahi a Kalamakū Freitas, ʻōlelo ʻo ia, um, ʻo ke aloha nui iā ʻoe kuʻu wahi pōmaikaʻi. A ua ʻōlelo ʻo ia like hoʻi me ko kāua wā he mau hoa papa, he leo Hawaiʻi ʻaleʻa wale nō hoʻi kou e ka hoa. No laila, ʻAe, mahalo nui wau iā ia no ka mea, hoʻomanaʻo wau ma, ma nā papa kulanui, nui ko māua hoʻokūkū ʻana kekahi me kekahi, a ma nā kuisa, ma nā haʻawina, no laila, he hoa a he hoa hoʻokūkū, a maikaʻi loa ʻo ia kekahi. Pono nō, pono nō kekahi hoa paio i nā lā a pau. ʻO ia nō. Yeah, e pohu iā kākou i mua. ʻAe. Yeah, mahalo nui. A ʻōlelo ʻo Kumu Kainoa, Haʻaheo Molokaʻi, nani nā wahi uiha e pōmaikaʻi iā ia Chippy. A ua, ʻae, so hiki iā ʻoukou ke nānā kekahi mai ka papahana Niuola hiki um, i ko paha, i ko Kawehi paha ʻōlelo ʻana, he keiki Pūnana Leo hou aku paha ka naʻau, a e pēlā pū me ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue, maikaʻi loa. A ua ʻōlelo Kumu Maile Lauliʻi Nākiʻi, aloha e Kawehi, e ō pū ʻo Hala. No laila, yeah, ke nānā mai nei kā ʻoukou poʻe kumu, ko, ko ʻoukou poʻe hoa papa, no laila, um. Hiki ke aloha aku iā lākou. Ke aloha pau ʻole, ʻaʻole i poina ʻia ʻoe. Hāmau loa ʻoe, pehea ʻoe? Maikaʻi nō, maikaʻi wale nō. He leo mahalo hoʻi kēia iā ʻoukou, a ko Kanae ʻOkana no ka hoʻokipa ʻana iā mākou ʻehā. E, pōmaikaʻi mākou i ka hoʻolohe ʻana i kā ʻoukou mau moʻolelo. Uh, kēlā ala hoʻonaʻauao. ʻAe. No laila, haʻi wale mai no kēia mau kiʻi a mākou e nānā nei. ʻAe, a e like me ka mea e ʻike ʻia nei, ʻo wau nō ʻo Kealohapauʻoleāhuna. ʻIke ʻia nō paha kēlā ʻī ma mua o Kealohapauʻole, a ʻo ia koʻu inoa mua ʻo Isaac. A he laekahi hoʻomohala haʻawina wau ma ka Hale Kuamoʻo i kēia manawa, a aʻo pū wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi kahi ʻole kahi ma Ka Haka ʻUla, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. A aʻo pū wau i kekahi papa hoʻolauna moʻomeheu Hawaiʻi ma kekahi ʻano. A a nui ka leʻaleʻa o ke aʻo ʻana i loko o ka lumi papa ʻoiai hiki ke aʻo ke aʻo aku a aʻo mai kekahi a mai nā haumāna. A a e like me uh, kā Pōmai i ʻōlelo aku nei, uh, he haumāna uh, laeoʻo hoʻi wau uh, ma ka papahana like o ka ʻōlelo a moʻokalaleo Hawaiʻi, a he mau hoa papa māua. A uh, no kahi aʻu i, i hānai ʻia ai, i hānau ʻia ai, uh, ʻo Keaukaha nō hoʻi ia. Uh, ʻo ia kuʻu uh, ʻāina hānau, a uh, ʻo ke kiʻi i uh, hoʻouka ʻia, ʻo ia hoʻi ka hono o Puhi. Uh, nui ka nui nā uh, hāliʻaliʻa i kupu mai i loko o koʻu waihona noʻonoʻo uh, e pili ana i koʻu wā kamaliʻi ma laila. A ka hoʻomoana ʻana me ka ʻohana, ka launa ʻana me nā lālā ʻohana i ʻike pinepine ʻole ʻia, a no laila, no ia kumu wau i, i, i mamake ai e kaʻana aku i kēia kiʻi. A ʻike pū ʻia a kaʻu ʻohana, a e kala mai hoʻi ka hoʻouka ʻana i ʻelua kiʻi ʻano kaʻawale, a ua, ho, ua hana ʻia pēlā ʻoiai ʻaʻole, ʻaʻohe kanaka hou aku i hiki ke paʻi kiʻi aku i kekahi kiʻi me mākou ʻelima um, a pau i loko o hoʻokahi wale nō kiʻi. Uh, no laila, ma kekahi kiʻi, ʻike ʻia kaʻu mau uh, keiki, uh, ʻo Hāloa, ʻo Kauʻionālani me uh, Kamāmalu, a kahi a hānau ʻia ʻo ia he ʻelua mahina aku nei. A ma kekahi kiʻi, ʻike ʻia kaʻu wahine i aloha nui ʻia, ʻo Kauʻionālani ʻo uh, kona inoa. Uh, ʻae, nui koʻu aloha. Uh, a nui ke aʻo ʻana oʻu mai kaʻu mau keiki ma, ma ka hānai ʻana i, i kaʻu mau keiki. A no laila, mahalo nui wau iā lākou, a kā lākou kākoʻo ʻana mai iaʻu a ma kēia ʻano hana. A no laila, a ma mua o ka hoʻomau ʻana, a ua mamake wau e hoʻohanohano i ka inoa o koʻu mau kūpuna, koʻu mau mākua nō hoʻi, a no laila, ʻo koʻu makuahine ʻo Darlene Ahuna, a ʻo koʻu makuakāne ʻo Albert Keokialiʻi Ahuna Jr., eia naʻe ʻo kona inoa kapakapa ʻo JJ. A ma kona ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne ʻo um, Eleanor Kalawaiʻa Kamaliʻi, wahine liʻiliʻi, Kealohapauʻole Waipa Simeona, a koʻu tūtū wahine, a ʻo Albert Keokialiʻi Ahuna Senior a koʻu tūtū kāne. A ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine ʻo Fred Elisha Green Jr. a koʻu tūtū kāne, a ʻo Lucille Leinani Kaʻanāʻanā a koʻu tūtū wahine. A e like me nā mea i hāpai ʻia e koʻu mau hoa hana, koʻu mau hoa aloha, nui ka pā o koʻu ola i uh, ka hānai ka, ka hana a, a koʻu mau uh, lālā. Inā ʻaʻole e ʻole, inā ʻaʻole i uh, hānai ʻia wau e, e like me ka mea uh, i, i hānai ʻia, um, ʻaʻole wau e kū ana uh, ma, ma koʻu kūlana i kēia manawa. No laila, nui koʻu mahalo iā, lā, iā lākou. Uh, a laila, ma kekahi kiʻiaka, uh, koʻu ala hoʻonaʻauao, um, ua helu papa wau i kaʻu mau, uh, i nā kula a pau aʻu i hele ai, a uh, ua hoʻomaka wau ma ke kula haʻahaʻa o Haili, uh, he kula Kalikiano ia, um, ʻaʻole aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Uh, no laila, ʻaʻole i, ʻaʻole wau i aʻo maoli i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki loa i koʻu komo ʻana i loko o ke kula kiʻekiʻe. Eia naʻe, ma mua o kēlā, ʻo ke kumu, ʻo kaʻu kumu mua, ʻo ia hoʻi nā mele Hawaiʻi. ʻOiai, um, he puʻukani koʻu māmā, nui koʻu hele ʻana me ia, a hīmeni ʻo ia i nā ʻano mele Hawaiʻi like ʻole, a ua haʻohaʻo wau i i ka nani, ka nahenahe o nā mele Hawaiʻi, a ʻo ia ka mea mua i, i, i hoʻoulu i kēlā ʻiʻini i loko oʻu e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ma ke kula haʻahaʻa Keaukaha a me ke kula hoʻāmana ʻo Kanu o ka ʻĀina ma Waimea, um, ua hoʻolauna lihi ʻia nā mea Hawaiʻi, um, ʻo ka hula, a ʻo nā, ʻo ka mahi ʻai ʻana, a, a kēlā mau hana, um, ʻo ia nā mea Hawaiʻi i ʻike ʻia. A laila, ua komo mua wau i loko o kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi, a iaʻu he haumāna ma ka papa ʻeiwa ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha ma Keaʻau. A ʻo kaʻu kumu ma ia manawa ʻo Hana Pau, a nui ka leʻaleʻa o ia papa, ʻoiai nui kona ʻike, a nui kona ʻoluʻolu, a e like me kā kākou i walaʻau ai ma mua o ka hoʻomaka o kēia polokalamu, he kumu mākonā hoʻi ʻo ia. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia i ʻae wale ʻia ka hana ʻole ʻana i kekahi haʻawina i nā ma ka hoʻomaka o kēlā, ma ka hoʻomaka ʻana o kēlā me kēia papa, ua pono mākou e kū ma ka pākahi i waho o ka lumi papa a oli, a inā ʻaʻole i kō maikaʻi ʻia, inā, inā ʻaʻole i kō maikaʻi a ke, ke oli ʻana iā mākou haumāna, ʻaʻole ʻo ia i pane. No laila, ua pono e kali no kekahi wā lōʻihi i kekahi mau lā. Uh, akā, Pēlā nō kēlā ʻano kumu, ʻeā? ʻO ia nō, ʻo ia nō, nui ke aʻo ma laila, no ka mea, mamake e, e hana me ka maiau, ʻaʻole e hana me ke kāpulu. A no laila, nui koʻu mahalo i kaʻu mau uh, kumu, uh, ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, uh, ʻo Kumu, Kumu Hana Pau, ʻo Kumu Pōmaikaʻi Baptista, ʻo Kumu Hanakahi Perreira, a me Kumu Kalehua Simeona, nui koʻu mahalo iā lākou. Uh, a laila, ma hope o koʻu uh, puka ʻana, puka kula ʻana mai kēlā uh, honua aku, uh, ua komo wau i loko o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, ke kula, uh, ke koleke ʻōlelo Hawaiʻi uh, ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo. Uh, e like me kaʻu uh, no Kumu Hana Pau, he mau kumu mākonā ko laila, uh, uh, eia naʻe he kumu i piha i ke aloha no nā haumāna. Nui ko lākou makemake e hoʻoulu maikaʻi i nā haumāna. ʻO Kumu Kamalani kekahi o kaʻu mau kumu kekahi uh, ma ka makahiki ʻelua. Uh, no laila, ma ke komo mua ʻana nō paha o ka haumāna i loko o ka papahana ma laila, e ʻike, e, e manaʻo, e manaʻo ana nō paha ʻo ia he paʻakikī maoli nō ia. Eia naʻe, e ʻike ʻia ana ka hua o, o, o ka hana. Ke hoʻo, ʻae, ke hoʻomau ʻo ia i loko o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, a laila, e like me kaʻu, um, i kēia manawa, he haumāna laeoʻo wau uh, me Pōmai uh, ma ka, aia māua ma ka moku like. I, uh, i kēia, ʻo kēia kau ke kau hope o nā papa, A ʻo kēia lā hoʻi ka, ka papa, ka lā hope o nā papa, a he hōʻikeʻike kā māua e hōʻikeʻike, e hōʻikeʻike aku ai uh, i kēia pō ma ka hola ʻehā. Uh, no laila, e like me kāna i, i hāpai aʻe nei, ʻo ka meʻe aʻu i koho ai, ʻo ia hoʻi ʻo John Papa ʻĪʻī, ʻoiai, uh, ʻo ia ke kanaka i, i kālai, i kālele nui ʻia uh, i kēia kau a nui ko, koʻu mahalo iā ia. ʻOiai ua hānau ʻia ʻo ia i ka wā kahiko ma ka makahiki uh, ma, ma kinohi o ke kenekulia 19 uh, ma ka wā iā Kamehameha. Uh, ma ka wā hulihia, ma ka hoʻolauna ʻia ʻana nō hoʻi o ka hoʻomana Kalikiano, ua ʻimi ʻo ia i, ke, i kēlā ala e e ʻāwili ʻia aku ai kekahi ʻaoʻao me kekahi ʻaoʻao. Ka ʻaoʻao i paʻa mua iā ia, ʻo ia hoʻi nā loina kahiko me nā loina e um, e aʻo ana, āna e aʻo ana ma ia manawa no ka hoʻomana Kalikiano. No laila, uh, ʻo ia wale nō koʻu, kuʻu wahi manaʻo, mahalo kēia uh, mahalo hou kēia hoʻokipa ʻana iā, iā mākou. Mahalo nui, a ua nani ka moʻolelo. Mahalo nui kou hāpai ʻana i nā inoa o kou ʻohana. Ua ʻike paha kekahi o ka poʻe e nānā mai ana. Oh, he ʻohana keiki paha ʻoe o lākou, a hiki paha ke haʻi mai inā lohe ʻia kēia inoa o kou ʻohana, hōʻike wale mai ma kēia pahu kole. Auē, ua holo ka manawa i ka hoʻolauna o ʻoukou pākahi. Akā naʻe, hiki paha iā kākou e kamaʻilio iki, ke kamaʻilio iki no kā ʻoukou hana ma ka Hale Kuamoʻo, ʻoiai ʻokoʻa paha nā kuleana o ʻoukou, a no laila, hiki paha ke wehewehe mai. Okay. ʻO wai ka mua? E lele wau. ʻAe, e lele wau. No laila, um, um, ke ʻano i komo ai wau i ka Hale Kuamoʻo, ʻano ʻokoʻa, no ka mea he uh, kumu wau ma Ka Haka ʻUla, ʻo ia ka mua, a laila ua ʻano kiʻi ʻia wau e hana pū ma ka Hale Kuamoʻo. No laila, e like me kāu i wehewehe mua ai. ʻAʻole huki. Yeah, yeah, he huki nō. Yeah. No ka mea koʻu Ua uh, hoʻomaka wau e aʻo ma ke kulanui iaʻu he haumāna laepua, ua ʻano paipai hoʻolale ikaika ʻia, like me kāu, ʻaʻole ʻoe koho e lilo he kumu, ʻano pahu ʻia. No laila, pēlā nō, a iaʻu e aʻo ana, ua ʻano kiʻi ʻia wau me ka manaʻo, oh, maikaʻi paha kou mākaukau ma ka hoʻomohala haʻawina. No laila, iaʻu i komo ai, um, ua Kiʻi ʻia wau ma ka manaʻo e hoʻomohala a hoʻoponopono i nā puke, nā moʻolelo a no nā keiki, no ka mea ʻo koʻu hoihoi nui ʻo ia nā moʻolelo Hawaiʻi kahiko. No laila ka huʻe ʻana i kēlā ʻano ʻike, a a ma koʻu ʻaoʻao he kumu ʻōlelo Hawaiʻi, a a ua ʻano hoʻopuka mai ʻo Kealohapauʻole mā no koʻu aʻo ʻana iā lāua. Koʻu, koʻu ʻano he mau maka uh, kālailai i nā mea like ʻole, no laila, uh, koʻu, ka, ke ʻano o kaʻu hana he uh, luna hoʻoponopono no Nā Maka o Kana, no nā puke e puka nei mai ka hale, uh, ka hoʻoponopono i ka pilina ʻōlelo, nā kiko, kēlā ʻano mea. Um, no laila, noʻu ʻano kālele kaʻu hana ma ka hoʻokele i nā pāhana, ka hoʻomohala puke, ka paka, ka hoʻoponopono i ka ʻōlelo, a, a pēlā pū ka hoʻopuka ʻana i nā moʻolelo kahiko. A no, i nā, no ka poʻe e hoʻolohe ana, ua ʻano ʻike, ua ʻike paha no nā ʻano puke like ʻole i puka mai ka hale, nā moʻolelo kahiko e like me ʻAukelenuiaʻīkū, ka moʻolelo o Kalapana, a ka moʻolelo o Nāwahī, a nā ʻano mea like ʻole. No laila, um, ʻo, ʻo, ʻo ia ke ʻano o koʻu komo ʻana uh, ma ia ʻano. ʻOkoʻa nō paha, ʻokoʻa nō no kēlā me kēia kanaka. Um, ʻae. Oh, mahalo nui. Pono kēlā kanaka me kēlā maka paka. Yeah. Paka, paka. ʻO ʻoe nō, ʻo ʻoe nō. Noʻonoʻo wau, paka ma, ma hope o nā maka o Kana. Mahalo kēlā. ʻAe, Kealohapauʻole, he aha kāu hana? A he, he laekahi hoʻomohala haʻawina wau, a ʻo kaʻu pāhana nui i kēia manawa, ʻo ia hoʻi ka hoʻomohala ʻana i kekahi puke e wehewehe ana i ka mōʻaukala no Mauna Kea. A iaʻu he, he haumāna a ma ka pae laepua, um, he mekia pālua kaʻu, ʻo ia hoʻi ka haʻawina Hawaiʻi me ka mōʻaukala, um, me ke kālele ʻana ma luna o ka mōʻaukala Hawaiʻi. A no laila, he, he kanaka wau i puni i ka noiʻi ʻana ma nā kolamulamu nūpepa o ke kenekulia 19. A, a no laila, no ia kumu i, no, no ia kumu wau i makemake ai e hana ma ka Hale Kuamoʻo, ʻoiai e like me kā Pōmaikaʻi i hāpai aʻe ai, a, ʻO ka ʻimi, ʻo ka ʻimi ʻana i kekahi ala i hiki ke hoʻohana ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano ʻokoʻa ma waho aku o ka lumi papa, ʻo ia kaʻu pahuhopu nui. Um, no laila wau i, i noi mua ai e, e hana ma ka Hale Kuamoʻo. A i kēia manawa, kēlā kaʻu pāhana nui. Eia naʻe, um, hana pū wau ma kekahi mau kime no ka hoʻomohala ʻana i kekahi mau, um, no ka hōʻano hou ʻana i kekahi mau moʻolelo kahiko i, i kūpono no ka pae keiki, keu hoʻi no ka papa mai ka papa mālaaʻo a i ka papa ʻekolu. ʻOiai, inā noho wale nō kēlā mau moʻolelo i loko o ka nūpepa, nā kolamulamu o ka nūpepa kahiko, Ma laila wale ana nō. ʻAʻale, ʻaʻahe waiwai. A no laila, uh, ʻo ia, ʻo ia ke kālele o, o kaʻu hana iaʻu e hana ana ma ka Hale Kuamoʻo. A, ʻo ia, no ia mau puke, a pehea, hoʻomākaukau ʻoukou i nā mea e kākoʻo ai i kēia mau puke no ka poʻe kumu? You know, no nā nīnau, no ka um, hoʻomākaukau i ka ʻaʻapo o nā keiki, you know, i ka heluhelu ʻana. Loaʻa kēlā ʻano mau mea no nā puke? No laila, uh, hana pū, hana pū maʻamau, hana maʻamau uh, mākou me Kumu Kanani, uh, Kawaiʻaeʻa, uh, ma Kaʻimoku. Uh, ʻo ia, ʻo ia ke, kana, ke kanaka aʻoaʻo nui. Um, no ka hoʻomohala ʻana i nā kumuwaiwai o kēlā ʻano, nā kuisa nīnau ʻapo manaʻo, nā, nā haʻawina o kēlā ʻano, um, i kū ke, ka, ka, ka puke, nā moʻolelo a, a mākou e hoʻomohala nei um, me ka pae o kēlā keiki. I hiki i ke keiki ke hana i kekahi haʻawina i ʻapo ʻia ai kēlā haʻawina kikoʻī. E, e. Oh, mahalo nui. He mea nui kēlā ʻae. No ka mea, inā loaʻa ka puke e maikaʻi, akā, pehea e hoʻohana ai a pēlā aku i maikaʻi kēlā ʻano kākoʻo ʻana mai kēia hale nei. No laila, um, Pōmaikaʻi, he aha, he aha lā kou kuleana kikoʻī? ʻAe, a no laila, ma, ma ka hoʻomaka ʻana ma Hale Kuamoʻo, ua hoʻomaka wau ma ka hakulau wale ʻana aku nō. A ua kālele ma ka nūpepa ʻo Nā Maka o Kana. No laila, ma laila i hoʻomaka ai, a a laila ma ka ulu ʻana a ma ka hoʻoulu ʻana i nā mākau ʻē aʻe, a i kiʻi ʻia ai wau ma nā ʻano pāhana like ʻole, a ʻo ia kekahi mea maikaʻi o ka Hale Kuamoʻo noʻu, a nui nā pāhana like ʻole, no laila, ʻaʻole ʻaʻohe wā e hele ai a manakā a a ʻAʻole pākua. Nā lā a pau. A no laila, nui loa koʻu mahalo kēia mau lā a a mau nō wau ma ka ma ke kōkua ʻana ma ke kime Nā Maka o Kana, a laila ʻo ka hoʻokele ʻana aku i nā limahana haumāna laepua kekahi mau hana, a a a e like me kā Kealoha i hoʻopuka aku nei, ʻo ka noho uh, nō ia oʻu ma kekahi mau uh, kime e laʻa nō hoʻi me ka uh, haku ʻana i nā puke. A ʻo kēia ka maka mua o koʻu haku ʻana uh, i nā puke mai ka ʻōmaka mua loa a ka, ka noiʻi ʻana a ka hoʻomāhuahua ʻana i nā hopuna ʻōlelo a me ka hakulau ʻana a ma kekahi mau polokalamu, a laila, hoʻouna mākou i ka hale paʻi a, a loaʻa ka hua. No laila, a nui loa koʻu mahalo i ka ʻike piha i kēlā ʻōnaehana. A ke ulu nui nei nō koʻu ʻiʻini ma ka, ma ka hakulau a me ka ʻike ʻana i, i kēia mau lāliʻi like ʻole o, o nā pāhana ma Hale Kuamoʻo. Yeah, mahalo. A aia kekahi nīnau ma ʻaneʻi. Um, E loaʻa ana kekahi palapala puke ʻoka hou no nā kumu. A, maikaʻi! E, e holomua ana kākou i loko o kēlā. A hiki paha iā Kawehi ke wehewehe mai i kēlā kiʻiʻako o ka puke ʻoka. Um, kūpono kēlā nīnau no ka mea loaʻa ka pani a me ke kiʻi kekahi, ʻae. No laila, um, ʻoluʻolu, ʻae, a ʻo ia nō. Kawehi, hiki ke wehewehe mai no kēia mau puke ʻoka. ʻAe, a aloha kākou. No laila, ʻo kēia ka puke ʻoka, a ʻo kēia ka puke ʻoka lehulehu. A, a ʻo ka nīnau pili i ka palapala ʻoka no nā kumu, a loaʻa nō i kekahi palapala um, ʻoka no nā kumu, a ʻo ka leka uila mai wale i ka Hale Kuamoʻo i nā kumu waiwai e kū nei i hiki i nā kumu ke kūʻai a hoʻohana ma ka lumi papa a ma nā ʻano like ʻole. A mau nō ka uh, hōʻano a ʻimi ana i nā kumuwaiwai um, hou a ke hōʻano hou nei ʻia kekahi o nā mea uh, mai ka wā ma mua i ʻano loli no kēia wā, uh, no uh, hoʻololi ma ke ʻano um, e, e hoʻoikaika um, paha i ka māhele ʻenehana. He, uh, he ala uh, e hehi mālie nei mākou, uh, ka poʻe o ka Hale Kuamoʻo, e ʻimi ai i nā kumuwaiwai uila, ʻoiai ma kēia wā uh, maʻi kolona. kēia wā noho ma ka hale, nui ka poʻe e ʻimi nei i nā kumu waiwai ʻenehana, a no laila, he, he noho wau ma ia kōmike ʻenehana e ʻimi ai i nā ala e, e hoʻopuka ai paha i nā puke uila a nā mea like ʻole a ke hoʻāʻo nei e hoʻohua mai i nā i nā mea kūpono no nā ʻohana, nā kumu, a no ka poʻe aloha ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi. Akā, no kēia puke oka, ua hiki nō ke ʻeʻe ma ka ke kahua paʻa o ka Hale Kuamoʻo, a ma laila hiki iā ʻoe, aia ka loulou ma kēia poka mana kekahi, a ma laila i hiki iā ʻoe ke nānā i ka nui o nā puke ma kona mau pae heluhelu. A he nui wale nō, ʻeā. ʻAe, mai ka pae kula ke, kamaliʻi, a i ke, ka pae kulanui paha, o nā puke like ʻole, ʻo ka puke no Nāwahī kekahi o nā puke i hiki ke kūʻai ʻia, a nā puke na Kai ʻEwalu, ʻo, ʻo ka puke kūʻai nui ʻia, ʻo ia, ʻo ia ke, ka puke um, Ke Ao Nani. Um, a, a ʻo kekahi pāhana e kū nei ma ka hale ka uh, hoʻopu, ka haku ʻana i nā puke hou. Um, aia i ke ʻano o kēia wā um, loli, kēia wā um, ʻoiai ka nui o kekahi o nā puke paʻi ʻia mai ka ʻāina ʻē, a ʻano pilikia paha um, mākou, a no laila ʻano hoʻopaneʻe ʻia ka, ka hiki e, e puka um, e like me ka mea i makemake ʻia, akā, um, ʻo ka pahuhopu nui o, o ka Hale Kuamoʻo e, e hāʻawi i nā kumu waiwai i nā ʻohana, i ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kā kākou. A no laila, ʻo kaʻu kūlana ma ka hale, ʻo ia ka hoʻolaukaʻi kaiāulu, ʻakahi nō a mālama ʻia ka papa hoʻonui ʻike um, no kekahi kula kaiapuni. A no laila, um, ʻo ia kaʻu e, e, e hoʻolaukaʻi me nā kula like ʻole um, e mālama i nā papa hoʻonui ʻike. A ʻo kēia kiʻi nei, uh, eia kekahi o nā puke e, e puka ana ma lalo o ka pāhana kūkulu kumuhana. A nui koʻu pīhoihoi ke puka a paʻi ʻia um, he ʻonipaʻa ka ʻoiaʻiʻo a pili kēlā puke iā George Helm. ʻAe, makemake wau i kēlā puke. Yeah, ʻo wau kekahi. No laila, um, no ka poʻe e hahai ana iā, iā mākou ma Hale Kuamoʻo, uh, ke ʻimi ikaika nei um, mākou i, e hua i, i nā hua maikaʻi na ʻoukou. E, mahalo nui. A ʻaʻole loaʻa nā puke wale nō, ʻeā, loaʻa nā nane ʻāpana paha ʻoe, ka, nā pāʻani kekahi. ʻAe, ʻae. Loaʻa nā, um, kekahi o nā kumu waiwai i haku ʻia ma nā papa hoʻonui ʻike e like me ka pāʻani Ke Ola, he, he pāʻani pinikō kona ʻano. Uh, no laila, e leka uila mai i ka hale a hiki a hiki iā mākou ke uh, kōkua. Uh, akā, eia kēia hoʻolaha ʻo ka hoʻokūkū kala hoʻi, um, i makana puke Nāwahī a i ʻole kekahi ʻope uh, puke um, kamaliʻi paha no, no nā moho a, a lanakila he ʻelima kūlana, a no laila um, e hahai ma kiʻi, kiʻiwiki inā makemake ka poʻe e komo ma kēia inā hoihoi um, he ʻano uh, hoʻokūkū kala uh, o nā um, ʻōlelo noʻeau, a no laila, ʻae. Maikaʻi, Pono, pono paha e heluhelu kēia, so e nā lula, hahai mai iā Hale Kuamoʻo ma Kiʻiwiki, ka ʻĪgā, e kala i kekahi o nā pepa kala ʻōlelo noʻeau i hoʻouka ʻia ma ke kahua paʻa no Niolo, Niuolahiki, aia ka loulou ma kā mākou māhele piliolana. E paʻi kiʻi me kekahi wikiō āu e hōʻike ana i ka manaʻo o ka ʻōlelo noʻeau iā ʻoe, e hoʻouka i ke kiʻi me ka wikiō, me ka hāpili Halekuamoʻo, ʻae, hāpili, a me ka pākuʻi pū iā Halekuamoʻo ma Kiʻiwiki. A he aha ka mea e eo? He ʻelima kūlana moho lanakila e eo he puke Nāwahī a i ʻole he ʻope puke. ke kamaliʻi, like me kāu i ʻōlelo ai i ka moho lanakila. A ʻo ka lā palena pau, a ʻumi lā koe, ʻeā? Lā hea kēia? ʻO ʻeiwa, ʻeiwa lā koe, ʻeā? Lā hea kēia? Ho, ka noho ʻana ma ka hale, hala nā, nā lā. ʻAʻole wau ʻike i ka lā. ʻIke wau, ʻo kēia ka Pōʻakolu, ma ka lā hea ʻaʻole wau ʻike. Ua kekahi mau lā koe. So, wikiwiki ʻoukou. Hana, hana kope i, no kā ʻoukou poʻe kamaliʻi a kala. Hiki nā mākua ke kōkua, ʻae? Akā, inā hiki, inā kōkua nā mākua, pono e koho i ka mea um, no nā keiki. ʻAe, kēlā ʻope puke kamaliʻi, mai koho i ka mea nui. A, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou, ko ʻoukou komo ʻana i loko o kēia polokalamu. Um, ua maikaʻi, eia nō nā lou, ʻae, hale, no Hale Kuamoʻo, Ke kahua paʻa inā makemake e nānā um, i nā mea like ʻole, ʻae, so hiki ke leka uila aku iā Hale Kuamoʻo nānā i nā puke ma ke kahua paʻa, ʻae, inā loaʻa ka um, kiʻi wiki, I like that, ʻae, ma Iga, ma Instagram, ma Fabe, ʻae, Fabe, so fabuloso, ʻae, ʻo ia hoʻi ka, he alo, Ka puke alo, ʻae, Hale Kuamoʻo, Hale Kuamoʻo. A eia nō nā leka uila no nā kanaka pākahi inā makemake e hoʻomau i kou walaʻau ʻana me lākou. A inā he mau nīnau, kali nei iā ʻoukou, a ʻaʻole wau i ka, ʻaʻole wau ʻike i nā nīnau, akā, um, ua ʻōlelo ʻia um, kekahi. Hoʻohana wau i kā ʻoukou mau puke kumu waiwai ma kaʻu papa. Mahalo nui iā ʻoukou no kā ʻoukou hana nui. ʻAe, nui ka mahalo a nā kanaka like ʻole i kā ʻoukou hana. You know, kekahi manawa, noho kākou i loko o ko kākou keʻena ponoʻī, ʻaʻole kākou nānā iā haʻi, koe wale ka poʻe hoa hana. ʻAe, no laila, maikaʻi ka mahalo o kākou i kēia poʻe, ʻeā? Um, he mea nui e hoʻopaipai iā ʻoukou e holomua hoʻomau i kā ʻoukou hana, no ka mea, aia kekahi poʻe kumu makemake nui ʻiʻini nui kēia, kēia um, mau mea a ʻoukou e hana nei. Mai kumu ka inoa, mahalo kēia hui ʻana o kākou e lawa chitty chitty bang bang ka hana a kākou i mua. Wīhā! Love and kisses. Honi me ka pūliki. ʻAʻole wau kamaʻāina iā ʻoe Kumu Kainoa, akā, ʻike au ke ʻike, leʻaleʻa nō. No laila, um, i mea e hoʻomaikaʻi ai i kā mākou hana, e ʻoluʻolu, e hoʻopiapia mai i nei wahi ana manaʻo, hiki iā ʻoe ke komo kanaeokana.net/survey. E ʻoluʻolu, haʻi mai ko ʻoukou manaʻo, hiki nō. No laila, um, Inā makemake ʻoukou e ʻike i ka papa manawa no ʻAikole a me Lei Ānuenue, a hiki iā ʻoukou ke komo kanaeokana.net/schedule. A hiki iā ʻoukou ke ʻike i ka hana e hiki mai ana. A hiki iā ʻoukou ke komo ʻae ma kēia mau mea i hiki ke nānā i nā mea i hoʻopaʻa ʻia kekahi. Mai poina, ʻapōpō, loaʻa nā mea no Lei Ānuenue kekahi me Malia Nobrega Olivera. Um, nui, nui nā mea e aʻo ai kēia mau lā, a loaʻa iā kākou ka manawa kēia manawa, no laila, e nānā wale ʻoukou. No laila, mahalo hou iā ʻoukou pākahi a pau e nā hoa kipa. Ua wikiwiki a ua holo wikiwiki ka manawa, no laila, a hui hou aku ke kupu. Aloha.